محمد وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang daweq tiang hormati dane-dane tokoh masyarakat, para penglingsir, pengurus yayasan, inaq amaq tiang, singkatnya majelis mingguan yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tiang pelungguh sareng sami niki tiang nenten bosen-bosen ya. Nenten gamaq bosen-bosen bersyukur tipaq Deside Allah. Soal langke gamaq manusie saq teizinan siq Side Allah hadir taoq takaq saq solah. Langken kembeq mun care ukuran dunie tang. Mun care ukuran dunie ndeq naraq mauq. Ukuran dunie. Meket tuan, nampun cokete, muq kebeng kepeng bareh saq uleq atau ndeq? Saine beng kepeng. Side nyaut. Ah. Niki dah. Lah. Dari segi ukuran dunie dah. Tokol ande seukuran tokol oneq niki tiang. Muq te lalo beraboq kire-kire araq mauq kepeng? Araq. Araq siq beli terasi? Araq. Ah. Segerah sebulan 25.000 side irit laloq maraq. Mesaq, oh. Dakan mesaq lalo beli bakso sebeh nanti due kali. Ah, aneh. Makanya langken manusie-manusie tang saq teizinan siq Deside Allah tang jarang. Ape no? Jarang manusie-manusie saq teizinan siq Deside Allah genem leq maraq niki tiang. Kembeq mun dari segi ukuran dunie tang ndeq naraq et mauq. Laguq lamun batur genem ngaji jaq tenang solah angen. Gegeran nie tang. Si penganten waye. Waye. Waye no niki. Kembeq karena tebeng kenikmatan niki wah salah satu saq luar biase saq araq leq tiang pelungguh, saq araq oleq manusie lamun tebeng geger tipaq ibadah. Geger mapen ndeq dateng ngaji? Dakaq meno keribut, oh, ndeq telibur nane. Ah. Ari sai beketuan, timuq siq daye ban siq lauq. Nah, kita. Maka bersyukur di tiang pelungguh sareng sami niki, tiang bersyukur tipaq Deside Allah. Teizinan siq Deside Allah hadir oleq taoq takaq saq maraq niki, melinggih leq taoq takaq maraq niki, tiang niki manusie-manusie saq insya Allah yen bahagie, ie ndeqne nyesel, tang. Ndeqne nyesel manusie-manusie saq hadir oleq taoq takaq niki. Oleq tempat-tempat saq mulie, oleq tempat-tempat ibadah niki tiang. Ande teseminan pretoq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pahale tiang pelungguh sareng sami. Ande te tao rasaq, eta. Bahkan dikatakan dalam hadis yang sahih, ande ne ketao, ande ne serminan pahale dengan ibadah sembahyang berjamaah, dalam artian bahkan secara berjamaah di em besiaq, em bejagoran. Laguq tiang pelungguh kan ndeq wikan, tang. Ndeq wikan. Ceritakan salah satu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aran Ummul Maktum. Anu ndeq serminan, tang. Anu, ayo aneh ndeq serminan, menu bute bahasa kasar, tang. Di antara riwayat beliau, beliau juga salah satu di antara yang muazin di zaman Nabi. Ie wah tukang ngebang kancen begiliran Sayyidina Bilal, tang. Begiliran bilang jelo. Anden Bilal telu waktu, nie due waktu. Laguq anu ndeq nyerminan, tang. Menaq nunas timbaq Kanjeng Nabi. Tunas gamaq Kanjeng Nabi basen. Napi basen Rasulullah? Ndeq mauq badeq ke berjamaah sembahyang subuh jaq basen. Kembeqan? Sengaq napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tentang ketuan Ummu Maktum niki, sengaq tiang ndeq naraq dengan lalo tuntun ke basen. Napi basen Kanjeng Nabi? Mun dengah laguq azan, dengah ke azan. Napi basen Rasulullah? Hadir berjamaah. Bahkan dikatakan dalam hadis yang sahih, "Man shalla subuh," barang siapa yang sholat subuh berjamaah, fahuwa fi zimmatillah. Dengan niki tiang berada dalam tanggungan Allah. Jelo no Allah wah tanggung. Oleq kelemaq sampe meq dateng malik soboh niki tetanggung siq Deside Allah. Rezeki, keamanan, keselamatan tiang pelungguh. Sai ngipe janji? Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki base. Dateng baq kengaq ie basen Kanjeng Nabi, tiang berangkatlah, demen ngepang soboh mulain bedore. Mun ite kan ampure, dan dakaq nyerminan doang sakit perase, sakit ketuan emah inaq-inaq saq hadir reti. Saq uwah berjamaah sembahyang subuh, jok masjid oneq kelemaq, angkat timaq, mbe lueqan kance saq salalu. Angkat ndeqman juluq, anu, mulai no berarti ini beralasan juluq, bareh. Oh, santren endah, santren aneh meno. Sai salalu berjamaah, jok santren atau masjid angkat timaq. Ha, nilai sudah. Mbe, saq oleq berung. Nyalaq dari apa sih? Apa sih? Wah, beketuan perasaan wah kene meno, apa sih? Saq oleq berung, angkat timaq. Inaq gamaq papuq maen doang. Aneh gamaq. Ya, ayu. Dem girang, dem lu sembahyang berjamaah. Berjamaah ke anak lemaq aru. Mulai ke pesen, dia dulu tu. Dia narak. Apa ni, papuq? Oh, meno. Ah, oleq jeraen. Nah, jeraen. Sareng jeraen juga tuan. Oleq jeraen, angkat timaq. Saq berjamaah oneq soboh. Saq oneq soboh. Tetun papuq deleq ne. Alhamdulillah. Ah, inaq Rari Agus. Dateng mene Rari Agus? Ngalaq tene. Mbe ruen kadang jari, kadang jari ne. Oi. Ah, saq oleq setungkep, angkat timaq. Ah. La ilaha illallah. Demikianlah, ya. Mudah-mudahan melalui momen Isra Mi'raj niki tiang, bulan tiang pelungguh sareng sami niki tiang, napi aran niki tiang, taoq tiang pelungguh sareng sami tebeng hadiah tang. Wah, aneh engkah ke ketua, ndeq takut. Agak ndeq takut lalu. Ah, sama me. Sama me. Papuq deleq saq wah sembahyang subuh ne. Sai jari imam oneq subuh? Mararida, berarti Mararida pasti entae. Enggak, enggak Marida doang. Wah, aneh. Saq oneq kelemaq doang, saq oneq kelemaq pire kancen sama me? Ah, wah, aneh. La ilaha illallah. Ah. Ah. Nabi base. Sengaq penting gamaq niki tiang. Nabi base Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hafizu ala sholawat." Base Deside Allah, "Eh, gamaq manusie, jagaq gamaq pade sembahyang." Sai bebanik maraq niki? Allah di dalam surat Al-Quran, kan? "Hafizu ala sholawat." Base, "Eh, jagaq gamaq pade sembahyang." Banyak ayat-ayat niki, "Wa aqimus sholah," dirikan sholat lueq. Nah. Niki Ummu Maktum niki ndeq nyerminan. Laguq Nabi base Kanjeng Nabi, mun sedengah azan Ummu Maktum, dengah ke Rasulullah, lampaq berjamaah, bedore bae bilang subuh. Kawen te meno, goyo. Bedoren kaye Ummu Maktum niki. Pada suatu ketika, murebaq. Ummu Maktum rebaq, ada aran jaq dengan bude dah. Rebaq. Wan saq rebaq mun tokon, mu araq dah dengan dateng benden. Ape base Ummu Maktum basen? Nane jaq engkah susah. Bilang-bilang me lalo sembahyang subuh, aku jari denden. Tatong sembahyang subuh, engkah sembahyang subuh, tandih, tatong lueq. Bilang jelo. Ngoneq-ngoneq penasaran, kayak diceritakan dalam riwayat, nah, di kitab. Penasaran Ummu Maktum niki, dia bilang telu semingguan ie doang atung, nggih. Eh, semeton, sai jaq side saq atung doang, kau lalo matung bilang subuh. Ah, kira-kira sai ni, sai araq tao jawab. Kebeng hadiah ni. Ah, sai? Nabi Muhammad, salah. Ah, malaikat, salah. Rasulullah kance Nabi Muhammad pade. Iya, Rasulullah 25 tiang anak. Ah. Teben, teben niki dah. Mau apa bahasa dengan saq niki? Oh, Ummu Maktum ndeq wah ketaoq sai aku. Yang penting jauq lalo sembahyang. Apa bahasa? Lamun ndeq baraq jaq ndeq jauq malik. Apa uni terus? Oh, sebenar aku Ummu Maktum ketaoq aku, aku iblis. Iblis deh naik lalo sembahyang. Bengaq lalo nungguang ie iblis. Kembe padahal side niki lawan Allah, side niki ye selaq manusie sesat. Kembe ntelaq sembahyang bilang subuh. Apa basen iblis niki teh? Eh, Ummu Maktum basen. Ndeq demen lalo dengah malaikat bedoe. Nyangkem saq teriq niki, base niki tiang, langsung selapuq para malaikat tunasan de ampun tipaq Deside Allah, doean pelungguh taek derajat mulie Deside Allah, mulie ndeq mele lalo, timbang bilang meq teriq tedoean arisan aku kawe tuntun, no. Si jahat iblis. Ndeq mele kawe nuntun, tang. Niki, masya Allah, tabarakallah. Niki entan iblis, araq manusie, manusie tang. Saq iblis doang, mun omeh. Iblis bedoen anak buah, sai anak buah, setan. Araq manusie, manusie saq ndeq demen tegode. Bahkan iblis ngomeh lamun setan gode manusie niki. Mun ndeq tegode siq setan, aman ape ndeq? Aman teh. Araq rahasie, lamun mele ndeq tegode siq setan. Selapuq muntajah ndeq naraq wah tegawe. Ah, aneh. Araq care manusie saq memang iblis doang mun omeh lataq setan yaq gode, ndeq bae tegode. Ngomeh sili. Parah ndeq iblis, iblis laknatullah, setan rapat, rapat ni, mun araq dengan pake lalo ibadah rapat, bentan sesat. Ndeq demen gitaq manusie pacu. Ndeq mele gitaq serminan manusie selamet. Bahkan 24 jam niki tiang. Bentan adeq jari manusie saq celake, to langan selamet, to langan antuq, to langan, to langan antuq. Bahkan ketika sakaratul maut sampai kerahan 700 iblis laknatullah setan. Ye antuq adeq saq sugul oleh Islam, tang. Sai saq selamet niki tiang? Sai meninggal dalam keadaan Islam, basen ulama, dengan-dengan saq jalani syariat Islam tan irup. Aman moh. Niki dia. Masya Allah, tabarakallah, ye basen. Iblis laknatullah. Araq manusie saq ndeq nebeng tegode siq iblis. Mbe ye no manusie niki tiang? Manusie saq demen salaq, muq sere pacun ibadah. Ndeq manusie jari taoq salaq. Ndeq naraq manusie nenten naraq salaq. Laguq menon salaq bekerisen tobat siq Allah, saq baruq saq ndeqman salaq misal, tang. Istighfar ndeqman salaq 100, laguq gare-gare saq salaq taek jok 1000. Mun ite ndeq kan, seret salaq, seret pacun. Laguq araq manusie saq demen salaq niki tiang nyesel lalo muq tobat, mun ndeq gawe malik, sere tinggi ibadah. Manusie saq maraq niki, ie saq ndeq tebeng tegode siq iblis laknatullah. Kabai gode tie kembe, nanem gode bareh sere pacun. Oh, niki rahasie. Misal mangkin, ndeq girang istighfar, gare-gare wah rosan batur baruq. Wah rosan inaq selemin, baruq naik istighfar meh 1000. Istighfar 1000. Lamun maraq niki doang tetep kebiasaan tiang pelungguh demen salaq sere tinggi ibadah, maka manusie niki tiang dijanjikan oleh niki bareng basen ulama baruq dalam kitab niki, ie manusie saq ente jagaq, ndeq tebeng tegode iblis doang, ndeq mele gode. Kembe? Takut sere lueq entan ibadah, sere deket dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Maka bersyukur tiang pelungguh sareng sami niki tiang termasuk dengan-dengan saq tepilih siq Deside Allah. Tebeng genep niki adalah nikmat yang paling besar setelah nikmat Islam. Selawat serta salam nenten ebai lupa haturang tipaq Nabi tiang pelungguh Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tabot beselawat tu ni dengan. Kocet tu ni sallallahu alaihi wasallam. Araq dengan niki tiang demen tetenaq beselawat, kocet suare. Langsung dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manami. Oh, mun dengan-dengan maraq ite isiq ndeq niniq serminan Rasul. Lueq lalo dose bande demen sugul lawang. Gitaq tapaq-apaq batur, aurat batur, jilbab batur, ndeqn kadu. Lalo ngaji Isra selangan-langan niki tiang, masya Allah. Uni wayah lian duse tet mau. Totot gitaq imping, totot gitaq belo. Nini dong gitaq segerah pirem nangke bubul, kebalik kebelah keto. Ya, um ndeq periak keti, periak batur kembe, semarang engat temu duse. Segerah te dodok dong. Dong tabrak te kiri kanan, selesai nyawe te. La ilaha illallah. Niki jamaah subhanallah. Lamun ndeq periak keti, periak batur kembe aneh. Karena di antara niki tiang entan tetu-tetu beragama Islam, tiang minimal tiang pelungguh niki tunah kangen batur. Maraq entan saq tunah kangen tiang di dauq mesaq niki tiang. Niki saq paling bagus dan dengan beragama tiang. Mun tunah benta mun salaq batur mun doan, ndeq raosan, ite kebalik. Raosan ndeq doan. Ngan kita. Alhamdulillah. Maka bersyukur tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas adanya Nabi dengan lueq-lueq entan berselawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di bulan yang akan datang. Bulan Syaban niki adalah bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sana juga turun ayat yang sering dikumandangkan dalam azan itu. Dikatakan, bahkan dalam bulan Syaban itu adalah bulan, dalam hadis dikatakan bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia turun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Alema minggu depan bahas tentang nisfu Sa'ban. Nah, yang tutup bulan Rajab, nisfu Sa'ban. Hingga wikan kelebihan-kelebihan bulan-bulan niki ketawa tapi et gawe berembe tentang apa tesuruq teno. Iya, kelebihan tengah ngaji. Ndeq cok bilang minggu araq doang maut ilmu baru dah. Kelebihan-kelebihan. Lagi lemaq leq bulan Syaban niki kita kenal lah bulan Roah mungkin doang pelungguh. Nisfu Sa'ban dah. Yo tam tebagian kalau umur rezeki apa lemaq leq bulan Syaban. Insyaallah lemaq yat bahasan panjang milu tentang Syaban. Wabil khusus mangkin niki leq bulan Rajab niki sengaq iye tebeng hadiah siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq aran sembahyang niki mu solah-solah entan tegawe. Solah-solah entan tiang pelungguh sareng sami ga. Perintah Deside Allah lueq tiang. Wa inna sholata, jelas di dalam ayat. Dikatakan dalam ayat ni kita, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Wah jelas sembahyang niki tiang. Wah jelas waktu, engkah bae genti-genti waktu. Bahkan dikatakan di dalam hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi basen, "Man hafaza alaiha." Niki sai berjanji Rasulullah. "Man hafaza alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan minan nar yaumal qiyamah." Sai-sai saq jagaq sembahyang, niki manusie niki en tebeng cahaye. En tebeng cahaye leq dunie sampe jelo kiamat. Wa najatan minan nar. Kance pastin manusie niki en selamet oleq sikse api nerake. Kembeq jaq sembahyang niki tiang kurang semangat tegawe. Sementare ane haji, la ilaha illallah. Sengaq saq sembahyang niki tiang pegawean tebilang jelo mulalang semendaq unin paran eta. Muq ndeq naraq bae gaerah separo batur. Ndeq naraq gaerah padahal niki tiang awwalu yuhasabu, ie pegawean lemaq saq pertame kali tehisab siq Deside Allah. Bahkan ie jari penyelamet lemaq demen dame dalem kubur, tang. Demen dateng malaikat Mungkar wa Nakir, selapuqan te bedait malaikat Mungkar wa Nakir. Araq dengan saq endah dalam riwayat-riwayat yang panjang, malaikat Mungkar Nakir doang ndeqn semel ketuan, siq pacu, siq rapet kance Deside Allah. Laguq lamun kelas-kelas baik tiang jaq, atau tiang pelungguh niki pasti te bedait Mungkar Nakir niki dah. Araq manusie-manusie saq ndeqn bani teketuan siq Mungkar Nakir. Sayyidina Umar, omeh lataq ke Mungkar Nakir. Malaikat omeh lataq. Siq pacu tipaq Deside Allah. Niki kan? Sembahyang tiang pelungguh sareng sami niki tiang, ie di antare saq jari penyelamet tiang pelungguh sareng sami niki tiang lemaq tang. Demen dateng malaikat oleq atas ulun tiang pelungguh, dikatakan dalam riwayat niki tiang, demen kene, "Man rabbuka?" Langsung saq jawab niki tiang, lamun tiang pelungguh sareng sami niki tiang manusia saq pacu dan jagaq sembahyang niki tiang. Napi basen sembahyang niki? Ya malaikat, wahai malaikat, aku niki manusia, ya jagaq manusia niki, aku niki ibadah manusia niki, saya jagaq. Sai kamu, base malaikat, aku sembahyang. Laeq semase leq dunie manusie niki tiang base pacu entan jagaq, ndeq wah bae telat-telat. Ite mbe kuatan telat kance ndeq telat. Alhamdulillah, mum saq telat, mum ndeq gaweq malik. Fawailul lil musallin. Neraka wail atau celakalah bagi orang yang lalai dalam sholatnya. Laguq ite kan lueqan entat ndeq ketaon wahane. Sebenar manusie niki tiang ndeq nape nie ndeq mele pacu ibadah. Beketuan memang, silaq inaq. Abot ibadah ape ndeq? Ndeq naraq dengan kene abot. Laguq kembeq abot jiwe rage niki ibadah, dang Allah ndeq izinan jiwe rage niki ibadah. Kembeq? Gare-gare lueq lalo dan gaweq dose bande. Ndeq tao besyukur tiaq nikmat Deside Allah tebeng sehat lisan niki lueqan kadu raos batur timbang zikir. Tebeng penenteng niki tiang nyerminan. Lueqan kadu boye TV timbang bace Quran. Ait be beketuan mah inaq-inaq. Nindiq menani saq toq, wah saru ade begitaq laeq, laeq. Masih saq sehat. Mbe kuatan de ngaji laeq kance ndeq ngaji. Nah. Nani saq toaq. Alhamdulillah. Hah? Nani saq toaq tambah ngaji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki tiang, masya Allah, tabarakallah, tiang. Niki gare-gare sebab manusie niki tiang nenten naraq. Napi tiang ndeq nape nie ndeq kayun yaq ibadah, tapi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie ndeq naraq piaq angen terbersit-bersit, tergerak-gerakan niki tiang. Angen yaq ibadah, kembeq sengaq lueq laloq dose bande nuan gaweq. Terus berembe yaq tentan mangkin niki tiang, paksa tiq em. Sekedar ngebang doang maq kaki ida no, muq dakaq ndeq naraq angen, melepas be lampaq bayane. Lamun wah paksa tiq miaq taat, karena sebab niki Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq bimbing tiang pelungguh, yaq kerisaq tiang pelungguh jari manusie saq genep ibadah. Laguq ite sere tabot muq abot. Ah, niki masalah, kan? Jiwe rage tiang pelungguh niki tiang abot tetenaq ibadah, sengaq wah kelueqan laloq dose bande mut gaweq. Asarul ma'asi so'a fit tha'ah. Sebab dengan niki, dose bande niki jari sebab tiang pelungguh niki tiang abot ibadah. Serminan ni besilaq. Sandeman tedem lamun mut moye doang gaweq dose bande niki tiang. Ndeq metoes-toes sembahyang tahajud, subuh lolos. Tendoq niki jamaah semamian tang, araq dengan tendoq doang mauq pahale, araq dengan tendoq doang bedose. Mun paran tedem no, pahale doang no. Enten basen ulama. Araq manusie saq solon tedem doang pahale. Araq juaq manusie dakan tedem niki tiang dose mauq. Napi basen ulama tafsiran niki tiang, tergantung embe entan saq tedem manusie niki tiang. Misal, sandeman tedem bermaksiat, maka tedemnya dihitung maksiat. Contoh, ndeqman tedem nani tiang nelpon atau sumpaq senaq dengan atau serminan saq haram. Muye pengen ketedeman suruh meno, tedem niki maksiat bakah. Laguq lamun tiang pelungguh sareng sami niki, solom zikir, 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 tedem, ketedeman, tedem niki dihitung zikir Deside Allah. No, molah ibadah. Mbe leqan tedem solom zikir atau tedem solom teduq? Nah. Tiang, dakaq saq bilin tasbih tedem, bahkan dikatakan oleh ulama niki tiang, ndeq bace doang tasbih niki tiang, sekedar kantong. Apalagi meq bace. Mun kantong tasbih inaq dikatakan oleh ulama niki, sekedar kantong doang niki tiang, niki tasbih niki milu nih dengan ampun tempat tiang pelungguh. Oh, kemolah te kantong. Tiang, Apalagi ni ya kance tindoq. Nah, saq beli-beli semame tie tasbih kance tindoq. Ndaq dengan kerupah-rupah. Berarti girang ngerupah sama mame no. Ya lah. Dakaq ngerupah-ngerupah no pahale. Lain dahala khairum minad dunya wa ma fiha. Mun tame semenoq-menoq no lebih baik daripada dunia dan isinya. Para akaq ni lueq laloq uni mah. Mun te bahas ceket jaq beda bar. Sekedar melet batur, sekedar melet. Laguq semamen, ndaq semamen batur. Betanje doang, betanje no, Kak Tuan, silaq uni. Wah, betanje side. Agak neto lai ngaji bayu ja. Tanya semame, ndaq tanya dengar. Agak ya kan? Betanje doang niki tiang, betanje. Niki tiang. Tetep betanje terus. Araq Yohane. Nem semal betanje. Pahale beleq tie. Bedose niki jamaah samian rahimakumullah. Araq dose-dose saq ndeq sadar siq senine meq baraq mai. Yo akaq terus nine semame mesaq aduh. Dengan mame niki tiang, ada laki-laki yang memang pandangan hidup meq baraq mai. Adeq dengah kene jamaah. Araq dengan mame niki pandangan hidup unin teparan. Masa sai saq bodo pandangan hidup niki tiang? Masih saq umur-umuran 17 ke atas sampai-sampai selae niki, Kang. Saq ndeqman bejangkep atau baru-baru bejangkep niki pandangan hidup araq. Pokok ngengat doang, la ilaha illallah, meletik terus no. Ngerti mina inaq, ngerti wahane? Penyakit mana tahan? Laguq araq dah di atasnya niki, ndeq naran pandangan hidup. Pegangan hidup. Mun tegoq, dakaq kene ndeq, goret bae. Ngoreng-ngoreng meletik. Ya. Engkah takut tanje. Simpen ketok. Kocek-kocek ni. Engkah kene takut. Ndeq taq mumah betanje, muderek. Pokok tegoret doang no, selesai no. Lah, di atas 40 sekian no, memang perjuangan hidup no, jaq. Perjuangan, ah? Apa ni deh? Ndeq dengah. Aro ndeq nini, magnet tie. Taun ndeq tekoin, ndeq mah mandi, balik dia mendeket amun peken. Tekoin. Araq dose saq ndeqn sadar siq dengan nine tiang jamaah. Semame tiang pelungguh lamun begawean oleq luah. Lamun sugul bale. No. Niki lueq batur ndeq sadar, kan. Mun sugul bale semame oleq langan niki lueq mun sermina. Bubur tumpah semeno-meno lueq mun sermina oleq langan. Sehingga terkadang manusie jarin manusie, dan melet, masya Allah, wah, bae ngebut, misal, wah, lalo cok selo. Oh, selo mun senggitan araq beng melet, en ngadaq sampai bale. Ngebut oleq selo. Sampai bale senine rue rase. Telang nafsu, bedose. Murah dose lah. Murah dose dengan besenine semame niki tiang, bekeluarge niki tiang. Murah dose, murah pahale. No. Kari embentan dia saling bimbing untuk berada di dalam pahale, kan? Laguq niki kan ite ye, mun ndeq tegoret siq semame guyun ketawaran mandi. Dakaq meno ye doang kesalahan kaye saq nyem balun batur. Entan ndeq nyem solahan pipin batur siq pupur. Side ndeq mah bepupur, ndeq cepekan. Kamu ndeq tebeng ya sabar. Ndeq mungkin dah. Ndeq syukur temu pupur lasing. Kebalik side pas sugul balik temu pupur. Mbe inaq ketuan, main inaq te ketuan, side ketuan. Mbe kuatan bepupur nyangke leq bale atau nyangke sugul bale? Salaq berarti. Pantes ente siliq, salaq lamun sugul siliq wajar. Salaq bentuk tanggung jawab sama. Mun ndeq tesiliq baru bedose semame. No, sere ndeq tes mame, sere solah, sere bedose. Akaq ne coketu, Pak, ya side doang saq coketu lima ketua. Oh, iya. La ilaha illallah. No. Araq ruan mobil tali huruf tu. Bis pariwisata jauh. La ilaha illallah. Anu, kebetulan begaan jauh oleh niki, oleh foto daya, bawa si Sembalun oleh beliau. Jauh kan. Sengaq nelpon beliau, niki leq Kembang Kerang, pelaku Kembang Kerang, tuh, bawa si Sembalun. Tumben. Ndeq tumben, wah dateng iring seh. Muya basen kemelet, silaturahmi cek majelis pelungguh. Silaq unin tangkane muk telepon. Ya. Wajar, bis pariwisata, run jauh sih. La ilaha illallah. Wah, nek bareng serminan biaran bis pariwisata sate. Allah. Mangkinan niki tiang saq perlu tiang pelungguh sareng sami niki tiang. Lemaq niki leq kubur niki tiang. Sembahyang tiang pelungguh demeq mung girang jaga eleq dunie, iye jaga pelungguh sampai kubur, ta? Demeq kene marep buka malaikat langsung nganceng sembahyang. Apa no? Dia mah ingat bis pariwisata, nak. Nane ingat ya. Maraq engkel no. Lai. Wah, ne wah. Iya bis engkel, bis kode. Ane, sepis kance. La ilaha illallah. Masya Allah beliau. Memang alhamdulillah taoq-taoq saq ngaji niki tiang mele neq dater maraq-maraq leq Bagiq Nyake, terus endah to leq apa aranne, bagi-bagi Lombok Tengah niki lanjut mele gabung dateng bilang jelo ha. Laguq iye unin tiang matur untuk mangkinan niki jaq ndeq man beleq laloq taoq. Laguq insyaallah, bulan-bulan ke depan jaq tenaq tempat kita ngisi-ngisi niki ait gabung belueq-lueq kance ketaoq lawan batur kan. Oleh-oleh kawu niki siap base untuk ngiring tiang pelungguh sami setiap jelo Ahad niki dah. Alhamdulillah. Insyaallah. Insyaallah. Motor ibadah tiang pelungguh sareng sami niki saq aran sembahyang niki tiang. Iye jari penyelamet tiang pelungguh sareng sami di dunie sampai di dalam kubur, sampai lemaq to leq jelo kiamat, bahkan dengan-dengan niki tiang, iye syarat sebab tame nerake gara-gara niki tiang. Nabi base di dalam Al-Qur'an niki tiang. Saling ketuan batur-batur niki tiang. Lemaq ait bedait inaq, ait bedait lemaq leq surge ait bedait. Muq saling ketuan, saling ceritaq tuh. Dakaq mangkin mene ruen tang, em tulak gagah ganteng, laguq tetep te saling kenal kance batur tuh. Saling ceritaq lemaq. Entan saq wah ngaji, iyo teme bedait lemaq niki tiang. Leq dengan leq penghuni nerake niki tiang soloq degetik muq saling ketuan. Sai bebase maraq niki Deside Allah di dalam Al-Qur'anil Karim. Api base niki Deside Allah? Dengan-dengan niki base saling ketuan, "Ma salakakum fi saqar?" Niki dah. Ape jaq sebab tame ojok dalem nerake saq ne? Nerake Saqar niki. Saling ketuan penjaga penghuni nerake niki. Jawab si batur, "Qalu lam nakum minal musallin." Udin. Oh gaye, iye sebab semeton tame cokete laeq leq dunie girang te ndeq sembahyang. Sai bejanji side Allah, pasti entah. Mbe taoq naraq Al-Qur'an? Mun ndeq sadu Al-Qur'an, mun ndaq percaya Al-Qur'an niki keluar, keluar tiang pelungguh sareng sami dari Islam. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan, "Al-ahad bainana, yakni ahad bainana wa bainal kufri," yakni saq jari pembede basen Kanjeng Nabi, ite niki dengan Islam. Saq jari pembede niki tiang kance dengan kafir niki as-shalah. "Faman tarakaha faqad kafar," basen side Nabi. Sai-sai dengan saq ginaman tinggalan sembahyang, pada hakikat dengan niki maraq entan dengan kafir, ta? Laguq ite kan aro iye wah aneh. Begabah sekedi, aro ngerti nolong. Mudahan ndeq begabah bulan puase. Araq separo batur bulan puase, begabah ndeq puase. Epen bangket bedose. No, lalo jok termos setengah teru ni. Mudahan ndeq begabah bulan puase, ande ndeq begabah bulan puase. Nendeq saling tulung dalam maksiat. "Man a'ana ala maksiatin walau bisitrin kalimatin kana syarikan lahu." Niki base Kanjeng Nabi. Semeton jari engkah bae pade saling tulung dalam maksiat. Dakaq-dakaq sekedar isi suare doang ndaq. Dakaq kadu suare doang eno. Dakaq-dakaq meq kadu suare termasuk bagian eno. Niki maksud saya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man a'ana ala maksiatin wala bi syibrin kalimatin kana syarikan lahu." Barang siapa yang membantu orang lain untuk bermaksiat kepada Allah, walaupun dengan kata-kata, dengan niki milun gawe maksiat niki dah. Apalagi meju ane teremos. Mun ndeq menon, ndeq tekabahan, ndeq tekabahan. Sili tepayu jaq. La ilaha illallah. Araq menonton. Wah, serminan mau ketawa dah. Dah kan sate araq. Dikatakan puasa niki inaq lemaq deh bah, bulan puasa badeq kekuatan, badeq te ngaji. Kuatan te mengaji, badeq ane ndeq bulan puasa sekali seminggu, bulan puasa dua kali seminggu badeq te tentang. Sekedar te ngaji-ngaji biasa wah ane. Lemaq tato niki dah. Penting ilmu puasa niki, soal lueq dengan puasa, ndeq araq maun puasa. Bahkan puasa niki tiang, ie sebab bedosa, tang. Dikatakan as-siyamul junnah niki tiang. Puasa dikatakan dalam hadis, bahkan hadis yang sahih niki tiang. "Kullu amalin ibnu Adam lahu illa siyam fa innahu li." Niki bahasa siapa? Allah langsung. Dikatakan dalam hadis kudusi, para ulama, "Kullu amalin ibnu Adam lahu." Selapuq pegawean anak Adam niki bahasa Deside Allah untuk mereka, illa siyam, kecuali puasa no untuk aku, man Deside Allah. Aku yang beng hadiah siq umat puasa no. Aku yang beng hadiah siq hamba puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Aku yang beng hadiah, kance aku yang balas niki tiang. Lueq dengan beng hadiah, contoh side mangkin dah. Ibarat dengan saq puasa ndeq kena dan puasa, mun beng hadiah laguq maraq niki ibarat. Araq dengan mangkin beng kado. Solah takaq. Cinclong. La ilaha illallah. No solah inges. Kakaq takaq. Bukaq isin tain sampi. Kire-kire demen apa meriq? Gedek mate ndeq? Tiang ndeq gedek lawis tapak mue. Niki juaq hadiah puasa niki debeng Deside Allah. Laguq salaq lueq manusia salaq entan sehingga bulan puasa seharus en mauq ridho Allah laguq murke Allah mauq. Atau nendeq no hane kado. Apa naron peti, solah. Hadiah. Emas isi. Ayo. Tisi no dalem. Misal, bapak-bapak sama tisi no dalem. Dengan nine inges solah lalo. Laguq mayit kaun te bait. Japaq ade. Membek solah. Niki juaq ibarat puasa niki, jaq waspada niki tiang. Puasa niki jelas Deside Allah bemanik niki tiang dalam hadis kudusi. "Kullu amalin ibnu Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi." Puasa niki hadiah saq nebeng tipaq aku, mu aku ye jaga, aku ye balas. Niki sembahyang niki jari penjaga tiang pelungguh lemaq oleq atas, puasa niki oleq kanan tiang pelungguh. Demen pindah, demen kena man rabbuka malaikat, demen apa bahasa sembahyang niki malaikat. Nendeq ketua ni manusia niki. Kemben aku sembahyang ni jaga sengaq laeq leq dunia, pacu sembahyang, pindah malaikat andang kanan. Demen dateng andang kanan malaikat man rabbuka, Nabi bahasa Deside Nabi dalam hadis baru niki, dalam hadis kudusi, tain dikatakan as-siyamul junnah, puasa niki jari endin, jari penjaga tiang pelungguh. Piran, leq dunia alam kubur niki dateng. Demen teketuan siq malaikat man rabbuka, dateng niki tiang sai, puasa niki oleq kanan. Apa bahasa malaikat? Engkah ketuanan ini, aku niki jaga pahala puasa, aman tiang pelungguh. Pindah malaikat belain kiri lain pelai. Man rabbuka leq kiri, apa jaga leq kiri? Sedekah jariah tiang pelungguh. Zakat tiang pelungguh. Dia jaga, apa bahasa niki zakat niki baru ni baru. Oh malaikat, oleq atas sembahyang nie jaga, oleq kanan puasa nie jaga, oleq kiri aku ni zakat ampak jariah, soal nama amal niki ie jaga. Mbe langan te celaka dah. Ndeq puas malaikat, pelai langan bawaq. Demen dateng barang bawaq niki, sai jaga bija jari tiang pelungguh saq pacu soleh solehah. Mun ie bedoe niki tiang sembahyang aman, puasa oke, terus apa namanya, zakat mantap, bija jari pacu aman. Wah, tiang pelungguh niki tiang. Mangkin niki tiang melalui niki tiang ie jaq perut kerisaq. Saq pertama niki tentang sembahyang tiang pelungguh sareng sami. Laguq niki saq ndeq ketaoq tentang atur. Berembe tan, bahkan dikatakan, "Ayyu amal afdal indallah?" Sahabat beketuan. Harus niki tiang, mbe amal ibadah saq paling mulia di sisi Allah. Dikatakan as-salatu ala waqtiha, sembahyang saq tegawe oleh tepat waktu. Bahkan lamun gawe sembahyang niki dikatakan dalam hadis tiang yang sahih, demen gawe sembahyang niki sekedar selesai gawe sembahyang, langsung diciptaan Deside Allah Subhanahu wa Taala makhluk maraq cahaya nempel tipaq Sidratul Muntaha di arsy Allah. Apa gawen cahaya niki tiang doaan tiang pelungguh sampai jelo kiamat. Apa ni tedoaan? Ya Allah, jaga gamaq manusia niki leq dunia sampai akhirat, maraq entan saq jaga aku. Fadal yang saya. Terakhir. Laguq lamun girang lalian sembahyang tiang pelungguh niki tiang, ngadu niki tiang diciptaan makhluk niki Deside Allah Subhanahu wa Taala, saq lenge saq ndeqn solah, langsung nempel ke arsy Deside Allah. Nabi base, "Ya Allah, manusia niki girang lalian ke aku sembahyang, engkah bae rumuq dunia sampai akhirat." Iyo ni tedoaan, bilang jelo nempel di arsy Allah Subhanahu wa Taala. Dakaq meno. Banian bait upaq lowong tinggalan sembahyang. Bravo. Wah, naraq kira-kira demen asar misal ta. Ngebang asar. Mentelah julu. Terus mait sembahyang julu, berabuk malik berembe. Kira-kira epen bangket, rata pada bangket kan? Kira-kira epen bangket, bau te kadu tradisi sano atau ndeq? Lamun kadu barokah, selamet batur, side mbe sengsara batur. Ndeq itu bocor rugi mana ne? Ande lihat binatang tidak perjanjian ande ne. Kira-kira bapak-bapak ne, ande nambah maraq rida. Demen ngebang epen bangket mentelah sembahyang julu, lanjut nambah berembe. Sampai ya rugi epen bangket atau jamaah? Bareh terombok waktu, bangket serombok ade. Ade saq pada selamet. Ndeq mele. Agak kan rata-rata pada iya tadi kan, pada bangket kan. Ade salahin. Pokok pah baraq ade saq selamet, mun ndeq mele jodoh daek. Ye beng barokah rezeki ndeq barokah, ye sine anak jari ndeq pan rezeki saq tekaken siq bije jari ndeq barokah, ye syarat sebab tepaleq rezeki niki maksiat, ye sebab bije jari ndeq pacu, ndeq penter. Berembe, nah, keratet pada bangket ne, bate jari boroh bangket batur mesaq. Bau te kadu tradisi sano apa ndeq? Hah? Ya, rugi ne bangket menaruh dole. Niki tiang matur jemaah niki tiang. Ye saq aran bid'atud dolalah. Marut kan bid'ah dolalah samane. Saq aran tradisi-tradisi tiang pelungguh sareng sami niki tiang kanggo gawe selama tidak menyimpang dari syariat. Perhatikan, dang. Araq yang tenar-tenar mangkin niki bid'ah-bid'ah niki, dang. Mbe sin tukur bid'ah, dang? Al-Quran menggarisbawahi, "Waf'alul khair," gawe selapuq kebaikan. Tradisi-tradisi tiang pelungguh, anak-anakku, perhatikan, perhatikan abinya. Perhatikan, tradisi-tradisi tiang pelungguh, ndeq jaq siliq, belalu bobos ape juaq uni me paran niki silaq. Selama ndeq menyimpang kance syariat kanggo. Laguq pegawean tradisi-tradisi saq araq leq tiang pelungguh, saq nyimpang leq syariat niki saq ndeq kanggo. Laguq separuh batur, ndeq kanggoan. Maraq bobos tie, ndeq kanggo. Lihat dulu, setimpang ndak dengan syariat, berembe entan. Oh, nyangke pinaq bobos lain no, ndeq kanggo sembahyang dan, oh, menyimpang. Ini yang ndak boleh. Terkadang batur becat nyalaan. Cerminan dulu, teliti dulu. Tradisi-tradisi Papuq Baloq niki tiang luar biasa. Ziarah makam niki iye tradisi Rasulullah. Mun ane batur ziarah makam mun salaan, keceketan. Entan, saq penting entan, jamaah. Lamun menyimpang leq syariat entan, baruq salaq, mun ndeq menyimpang, ye. Mule ye kena. Amaraq baruq niki tiang, locok bangket niki tiang, ndeq sesuai dengan tradisi. Kire-kire ndeq bau rubah tradisi cok saq kena. Mun ndeq sepakat jaq selesai, mangkin alhamdulillah belon. Alhamdulillah sampun jam 3 lebih sekediq kita doakan insya Allah sekarang niki tiang. Mudah-mudahan saq bau kadu sepakatan niki tiang. Mudah-mudahan. Tiang pelungguh sareng sami niki tiang bisa, mudah-mudahan bau nggih. Amin Allahumma. Saling atur lah kaji bin bangket. Sekarang pengajian selanjutnya akan disampaikan oleh Al Mukarram Bapak Tuan Guru Mustafa Bakri. Ah, ampura jamaah. Ane saq ndeq ragu-ragu tiang. Misalnya nih sembahyang tuh, mau lebihan wantang ngebang, laguq masih ngaji, berembe hukum? Araq dengan separuh nyolehan. Berembe hukum? Lamun ndeq mah liwat leq sepertiga lemaq tiang bahasan takut tetep pelungguh niki sholat di awal waktu bahkan terhitung lamun sebab ngaji niki agak telat tiang pelungguh sareng sami sembahyang. Nah, adeq saq ndeq ragu-ragu, berembe tadah tu ni. Wah, kelolosan, kelolosan maraq ni, niki karena beliau jauh. Nggih, beliau jauh, masya Allah. Oh, leq bawaan Sembalun. Niki atur tiang jamaah, insyaallah. Mudah-mudahan ada manfaat bagi tiang pelungguh. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.